Дирол мұздақ кәмпеттерін жеп көрдіңіз бе? Олар қансыз. Дирол мұздақ кәмпеттерін жеп көрдіңіз бе? Олар қансыз. Құрметті сайлаушылар, Мұқан Батырбекұлы Садуовқа дауыс беру арқылы сіздер мүдделеріңізді қорғайтын азаматты таңдайсыздар. Сіздің «Газпромнефт» шұғыл арнасымен жұмыс сеансыңыз аяқталды. Қоңырау шалғаныңызға рахмет. Тас жинау уақыты келді. Карати бутигі. Керемет бағалы зергерлік бұйымдардың күзгі коллекциясын ұсынады. Жылдамдығы жоғары интернетке қосылуға 50% жеңілдік тек сәуірдің 1 мен 30 аралығында. Сіздің Қазақтелекомыңыз. Жазғы уақытта шананы, ал шыршаны дәл қазір дайындаңыз. Макси гипермаркет жүйесі жаңа жылдық сыйлықтарды ұсынады. Үйге және офиске арналған әшекейлер сіздер үшін. Сәлеметсіз бе? Air Астана әуе компаниясының брондау және ақпарат орталығына қош келдіңіз. Ақтау қаласының 45 жылдығының құрметіне Beeline акциясын өткізеді. 15-ші қыркүйектен 30-ші қараша аралығында Beeline эксклюзивті салондарында. Жиһазға ақшаңыз жетпей тұр ма? Траналем банкінің Credo несие картасын алыңыз. Картаны Халық даналығында киіміңе қарап қарсы алу, ақылыңа қарап шығарып салу деген бар емес пе? Мен іскер адам болғаннан кейін үнемі салмақты киінуге тырысамын.